Ljubav je prema mami i tati, ljubav živi u srcu i najbitnije je imati ljubav. Ljubav je kad volim mamu, babu i mamu. Ljubav je kad volim tatu i mamu i učiteljicu. Ljubav je kad grliš učiteljicu. Ljubav je kad se dođe u vrtić i učiteljica ih jako zagrli. Ljubav je kad voli nekom i kad mu daruješ poklon. Ljubav je kad djeca odu na spavanje, a babo ih poljubi. Ljubav je kad voliš crvenu zvijezdu. Koji mamu volimo i babu i kad odnemo na spavanje i djecu. I igramo se i ne diramo djecu. Ljubav je kad se neko voli i kada svi vole svu djecu. Kada se tata i mama ljube i kada tata donese mami lepo okolo.